Malɛ, malɛ, cä yɛ nɛr nɛ Kuɔth in gɔw. Ɛ liak a tɛk Kuoth. Kuoth in ci kɔn nyɔk cuɔp tha̱a̱ŋ ti̱ti̱ kä ca kɔn ka̱m tëk. Ɛn nyimuɔrun ni Nyadol Gatde Tɛ̈ɛ̈u. Jɛn ciötdɛ nɔmɔni. Lar Kuoth tɛth lɔaac ko ca kɔn ka̱m tëk. Kä cɛ nhɔk ko bɛ kɔn ŋi̱eec riet ti ci raan kɛ dee luäŋ kɛ lat kɛ carɛ kɛnɛ ŋi̱i̱c ŋɔaani. Duni ɣöö nɛ ram mi lat kɛ Kuäär ni Yecu. Ɛnɔnɔ a Kuoth kɛ käm raar kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn go̱o̱rɛ. Ɛ ci mam min car kɔnɛ kɛ di car. Kɛ kui̱c ɛmɔ a ken kɔn wä ɛ rɛy lesson ni dan, lesson ni bi kɔn lat ɛ lesson 3. Min bi ŋi̱i̱c thi̱n ɛ Tuesday. Ɛnɔnɔ ɛ jɛn in go̱o̱rä ɛn ɣöö bi kɔn nyuak kɛɛl kɛ Yiëë Kuɔth. Gua̱a̱mɛni bä rɔ muc kɛ riet palä mi tɔt banɛ wä rɛy lesson dan. Ɛ liak kɛnɛ puɔ̱ny tek ji̱ ci lo̱ckɔ tɛth Baba ko ci kɔ ka̱m tëk. Kuäär ni Yecu ti̱ti̱ kɛ nyin ko thilɛ raan lua̱ŋ mi derɛ luäŋ kä kɛ lat cualɛ ji̱ ko bi kɔ ben ŋi̱eec. Ɛn tɛmɛ gua̱di̱n mi bi kɔ cuɔp lɔaac ko riet ko muɔthkɛ. Gua̱di̱n mi cikɛ cop rɛy lo̱cni kɔ makɛ cu cäŋ tɛth lɔaac. Ɛ liak a tek ji̱ ko jɛn ji̱ ram la kɔn ŋi̱i̱c liɛmɛ kuay lɔaacdu ko bikɛ lat ɔ ji̱n a ci maŋän. Bikɛ wä rɛy lo̱cni kɔ ce̱tkɛ min go̱o̱r lɔcdu jɛ. Kä ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Ɛ liak a tek Kuoth. Lesson ɛn diɔ̱ɔ̱kdiɛn kä Tuesday. Tëëkɛ mi ca lathin. Ca wee dee raan lɔc Kuɔth tɛth. Ɛ riet mi ca lar kä lesson dan ɛn ɣöö dee raan lɔc Kuɔth jakä tɛth. Tëëkɛ mi ca gɔ̱r kä Sabbath School an gua̱a̱mɛni a kɛn kɔn wä kä Baibol i̱ jɛn dee tuɔɔk i̱di ɛn ɣöö Kuoth ɣɔaa puɔ̱nydɛ ɛn ɣöö dee lɔcdɛ tɛth kɛ naath. Jɛn ɛ duɔ̱ɔ̱r mi liŋ liŋ rɛy muɔ̱ɔ̱n mi te ni dee ɣɔaa mi thil pɛk. Kä derɛ kulɛ tuɔɔk i̱di ɛn ɣöö dee naath tekɛ luɔt mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä min di̱t ni jɛn kä ti diaal. Jɛn dee tuɔɔk i̱di ɛ ɣöö dee naath dee kɛn tekɛ luɔt ɛlɔ̱ŋ. Kä min di̱t ni jɛn ala Kuäär ni Yecu kä ti diaal. Kä tekɛ buɔ̱m kɛɛliw. Kä thilɛ mi go̱o̱rɛ. Dee kɔn thi̱n ti ti lat kɛ luɔ̱nɛ da̱ŋ rɛw. Mɛ nhiam dee Kuoth puɔ̱nydɛ lɔcdɛ tɛth i̱di? Kuoth dee lɔcdɛ dee tɛth i̱di? A thiecɛ nhiam. Rɛwdɛ dee naath ɛ jakä tɛth lɔcdɛ i̱di? Pa̱ny naath dee kɛn ɛ jakä ɣöö lɔcdɛ dee tɛth i̱di? Alɔ̱ŋ kɛ kui̱ dueeri kɔn. Kɛ kɔn ji̱ dueeri. Mɛ nhiam kä thiecni ti̱ti̱ a jɛ ruac in banɛ lat ɛ walɛ. Kiɛ mi rɛwdɛ a jɛ ruac in banɛ lat ɛ ruun. Ɛ walɛ a jɛn in banɛ ruac thi̱n. Riet ɛmɛ riet mi bumbum mi guic kɔnɛ. Ɛ ɣöö ɛn Kuoth ɛn liny buɔ̱mdɛ ti diaal dee raan guic i̱ tëëkɛ luɔt i̱di. Kä jɛn bä thilɛ mi go̱o̱rä kä raan a duɔ̱ɔ̱p in diɛn dee guic ɣöö raan i̱ tëëkɛ luɔt mi di̱i̱t. Kä thilɛ mi go̱o̱rä kä jɛ. Mi wä kɔn rɛy rieni Kuɔth banɛ jek ɣöö raan tëëkɛ luɔt kä Kuoth. Mi kuɛn kɔn kä Isaiah 43. Mi kuɛn kɔn kä Isaiah 43, kuɛ la bɛth 4. Cɛ jɛ lat inɛ kɛ ɣöö gɔw yɛn alɔŋ waandɛ. Kä luɔthkɛ yɛ kä nhɔakɛ yɛ. Ɛn bä naath lath gua̱a̱dun. Ni tin bä thöp kɛ kui̱ tɛkɛdun. Riet mi bumbum. Ca wä i̱ gɔw yɛn alɔŋ waandɛ. Nɛn a luɔran. Ɣöö raan i̱ gulɛ tekɛ luɔt mi di̱i̱t. Kuɛ la mi gɔaa mi tëëdi ko ala raan ɛ ɣöö nɛnɛ kä ta̱a̱ raan kɛɛliw. Mi go̱o̱r ɣöö bi lɔc raan jakä tɛth. A ɣöö biɛ lät kä mi gɔaa mi bi tekɛ thurɛ mi gɔaa. Kɛ jɛn go̱o̱r lɔcdɛ jɛ. A jɛ la tath luɔc raan ɔ kɛnɛ ram a dɔ̱diɛn. Duundɛ ɣän Kuoth puɔ̱nydɛ. Thilɛ mi lät kɔn kä jɛ mi dee kɔn lɔcdɛ jakä tɛth. Duundɛ ɣän wa guicɛ ni kɔn ala ɣöö waŋdɛ guicɛ kɔn a gɔaa. Kä nhɔkɛ kɔn alɔŋ. Tëëkɛ mi gɔaa mi ca lat gɔaa mini. Kä dit 149. Kä dit 149, verse 4. Ca wee kɛ ɣöö Kuoth Nhial gɔaa lɔcdɛ kɛ nɛɛkɛ. Kä cɛ ram min kɔc kam juc nath. Canɛ jɛ nɛn tä a ɣöö Kuoth gu lɔcdɛ gɔaa kä kɔn. Kɔn nɛy den kɔc kɔc cɛ kɔn kam juc. Kɛ thuɔ̱k thilɛ mi dee raan a la̱t mi dee lɔc Kuɔth jakä tɛth ala raan kä ruaadɛ. Duŋni ɣöö mi ci raan Yecu cua rɛy tëëkädɛ. Ala min dee duɔl latdɛ bi jɔɔc ɛ gɔaa. A dee lɔc Kuɔth tɛth kɛ jɛ. Ɛ min lät Kuoth ɛ kä ruaadɛ. A ciɛ min lät raandɛ. Duŋni ɣöö mi canɛ rɔ ka̱m Kuoth. A ci Yecu rɔ̱ŋ rɛydan. Ala tin bi wä ben raar. Kä ti bi jɔɔc ala ti tekɛ maar. Cɛ mi ca lat rɛy rieni Kuɔth guam. Ce̱tkɛ min canɛ jɛ nɛn. Kuoth dee lɔcdɛ jakä tɛth ɛ naath kɛ ɣöö Kuoth nhɔkɛ naath kɛ duɔ̱ɔ̱p mi guicɛ mi gɔaa. Kɛ kui̱dan. Ce̱tkɛ min dee raan tekɛ nhök kɛnɛ diɛɛr kɛ kui̱ nɛn kɔ̱kiɛn. A jɛn ɛmɔ la tɛth lɔaac Kuɔth. A ɣöö dee kɔn tekɛ nhök kɛnɛ diɛɛr kɛ kui̱ nɛn kɔ̱kiɛn. Ɛn ɛmɛ ca luäŋ ɛ lätni ɛ raan kɛ ɣöö raan ci duer ɛ gɔ̱ŋ. Ɛ raan nhɔkɛ ni rɔɔdɛ kä ruaadɛ. Duundɛ ɣöö mi ci Yecu ben rɛydan. Kuoth in gua̱n cuŋni. Kuoth in ci duer. Cɛ woc kä kɔn ɛ ca kɔn lɔ cɔl i̱ ji̱ cuŋni kä min cɛ la̱t kä Kalbari. Mi cɛ ben rɛydan. Bi nhök kɛnɛ diɛɛr kɛ kui̱ nɛn kɔ̱kiɛn bä kulɛ jɔɔc. Kä nɛmɛ ci lɛ raan. Lɛ dee yiëë Kuɔth kä ruaadɛ. Bi mi tekɛ maan bɛ kulɛ ben raar. Guamɛ ca wänɛ. Kä min dɔ̱diɛn Kuoth la lɔcda jiäk kɛ nɛy. Wa lɔcdɛ la jiäk kɛ nɛy ti lät kɛ ti jiäk. A lo̱ thilɛ tɛth lɔaac kɛ kɛ. A ruac mi ca lat a ɣöö thilɛ Kuoth tɛth lɔaac kɛ jɛ. Tëëkɛ mi ca lat kä ruac pɛli. Go̱o̱r ɣöö bä kɔn naŋ thi̱n. Ruac pɛli. Ciökä 15. Ruac pɛli ciökä 15 bäth 8 kɛnɛ 9. Bäth 8 kɛnɛ 9. Kä muc gua̱n dui̱rä lo̱k Kuoth Nhial kɛ. Kä nhɔkɔ ni pal gua̱n cuŋni. Kä dup gua̱n dueeri lo̱k Kuoth Nhial kɛ. Kä nhɔkɔ ni dup raam mi guur ni cuɔ. Ruac bumbum. Kuoth cɛ duer cɛ nhɔk kɛ thuɔ̱k. Ɛnɔnɔ. Duuni ɣöö ala min cɔal kɛ kɔn ɣöö dee kɔn ji̱ cuŋni ɛ mi canɛ te rɛy Yecu. Ɛ Yecu cäŋ rɛydan ɔ. Kɛ ɣöö bi kɔn kulɛ jɔɔc ala ji̱ cuŋni kɛ ɣöö Kuoth cɛ duer cɛ jɛ nhɔk. Mi canɛ rɔ surrender. Canɛ jiök kɔn tin. Kɔn nɛy ti jiääk ti thilɛ mi tɛkɛ kɔ. Gua̱di̱n bi kɔ luäk. Yiëë Kuɔth bɛ ben. Bɛ cieŋ kɛɛl ɛ kɔn. Bɛ tin jɔɔc. Bikɛ jɔɔc ala ti gɔw ti ciëë kɛ cuŋ. Kä cikɛ lät kɔn. Lät kä Kuäär ni Yecu. Thilɛ ram mi dee lɔc Kuɔth jakä tɛth. Ɛn ni mi lät Kuɔth kärɔadɛ. Kɛ ɣöö Kuäär ni Yecu ca kɔn cɔl i̱ ji̱ cuŋni kɛ min cɛ la̱t. Mi canɛ rɔ lua̱r jɛ. A jɔɔc ɛ rɛydan. Bi kɔn jɔɔc ala nɛy ti ji̱ cuŋni ce̱tkɛ min ca lät kä ruac pɛli. A ɣöö Kuoth ɛ lo̱kɛ dup ji̱ dueeri. Ɛ nhɔkɛ ni nɛy tin guɔ̱ɔ̱r kɛ cuŋ. Ci raan ɛ dee luäŋ. Lät ɛ Kuoth kärɔadɛ. Ce̱tkɛ min canɛ nɛn kä ruac pɛli. Ɛn ɣöö nɛnɛ Kuoth cɛ ram mi lät mi jiääk cɛ nhɔk. Kuoth nhɔkɛ ram mi muc kɛ tɛth lɔaac. Ala Kuäär ni Yecu nhɔkɛ ram mi muc kɛ tɛth lɔaac. Kɛ nhiam nhianɛ nɛmɛ. Kɛn buɔ̱ŋ ti̱ti̱ jɛ lat. Kɛn kɛn ɛ lat ɛn ɣöö Kuoth ɛ nhɔkɛ ni gua̱n cuŋni kärɔa. Kiɛ ram mi muc a lɔr kärɔa. Kuoth nhɔkɛ nɛy diaal. Ci kɔn ɛ nɛn ɛ tämɛ. A ɣöö ni ɛ rɛy ruac Kuɔth ɛmɛ kɛ thuɔ̱k. Nhɔkɛ ram mi muc kɛ tɛth lɔaac nhɔk Kuoth ɛ. Ko̱n ɛmɔ ɛ mi lät Kuoth. Kä jɛn bä a ram mi nhɔk nɛy ti thilɛ mi gɔaa mi lät kɛnɛ. I̱ wa nhɔk nɛy diaal a pɛrɛ. Cɛ ruac in ca lar kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 3 bäth 16. A ɣöö nhɔk Kuoth nɛy diaal ɛlɔ̱ŋ i̱ cuɛ gat min kɛl kä ruaadɛ moc kɛ ɣöö ram wä jɛ wä ŋäth. I̱ wa kä ruac Kuɔth ɛ lat a ɣöö nɛnɛ Kuoth i̱ cɛ nɛy diaal nhɔk. Amäni ɛ nɛy ti guic kɔn kɛ ti ciɛ cikɛ nɛy ti guur Kuoth kiɛ kɛn kɛn Yecu. Kɛn kɛn ɛ nhɔk rɛy tieynikiɛn. Ŋot Kuoth kɛ mi nhɔk kɛ kä guicɛ kɛ pɛɛr. Kä guicɛ kɛ pɛɛr rɛy tɛth kä lɔaacdɛ. Duundɛ ɣöö Kuoth ɛ puc nhɔkɛ ram mi ci rɔ luaar jɛ. Kä nhɔkɛ ram mi muc a lɔr kɛ duɔ̱ɔ̱p mi rɛl rɔ. Kä nɔmɔ ci raan ɛ dee luäŋ kɛ lätni min canɛ nɛn kä ruac päli. Ciɛ mi dee raan ɛ luäŋ kɛ lätni kä ruaadɛ lätdɛ ni Kuoth. Kä Kuoth nhɔkɛ nɛy ti̱ti̱ kɛnɛ nɛy kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö tëë lɔcdɛ kɛ kɛ. Kuoth nhɔkɛ nɛy diaal kɛ ɣöö tëë lɔcdɛ kɛ kɔn. Thilɛ ram mi lo̱kɛ kä ram mi nhɔkɛ. Duundɛ ɣöö mi canɛ rɔ luaar jɛ. Kä canɛ min go̱o̱r lɔcdɛ jɛ canɛ jɛ la̱t. Ba jɔɔc ce̱tkɛ mi ci kɔn lɔc Kuɔth jakä tɛth kä ciɛ lät kɔn lät ɛ Kuäär ni Yecu. Kä ba jɔɔc ce̱tkɛ mi kɛ kɔn ji̱ cuŋni. Kä ciɛ lät kɔn lät ɛ Kuoth kärɔadɛ. A ɣöö mi gääy naath a ɣöö dee Kuoth ɛn di̱t ni jɛn. Ɛ leny buɔ̱mdɛ ti diaal. A ɣöö dee raan guic ala mi gɔaa mi tekɛ maan. A ɣöö dee lɔcdɛ tɛth kä raan ɛn Kuoth ɛn leny buɔ̱mdɛ ti diaal. Kä thilɛ mi go̱o̱rä kä raan. Thilɛ mi dee kɔn a lät kä Kuoth mi dee lɔcdɛ tɛth kɛ jɛ. Kɛ thuɔ̱k. Thilɛ kɛl. Kuoth nhɔkɛ raan. Kä tɛth lɔcdɛ kɛ raan. Ce̱tkɛ min canɛ jek kä Isaiah ni. A ɣöö guicɛ kɔn nikɛ waŋ mi gɔaa kä nhɔkɛ kɔn. Thilɛ mi dee raan ɛ luäŋ kɛ lät kä jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ mi canɛ rɔ luaar Kuoth ɛ bi ciaŋ malkä, ciaŋ nhökä, ciaŋ tɛth kä lɔaac. Tin ca lat kä Galatia kɛ muɔ̱ny mi lɔr. Bikɛ jɔɔc ciaŋ wut ɛ pa̱ny. Kɛn tɔ̱tɔ̱ lät kɛ Kuäär ni Yecu mi cikɛ jɔɔc rɛydan. Ba jɔɔc ce̱tkɛ mi canɛ lɔc Kuɔth jakä tɛth duundɛ ɣöö cikɛ lät kɔn. Lät kɛ Kuäär ni Yecu duundɛ ɣöö mi go̱o̱r Kuoth ɛ a ɣöö banɛ diɛɛr kɛ kui̱ nɛɛni kɔ̱kiɛn. Ɛ wa a tɛth lɔaac Kuɔth. Kɛnɛ mɔ lät ɛ Kuoth kärɔadɛ. Rɛy rieni Kuɔth a ɣöö Kuoth Ɛ ciaŋdɛ pa̱ny. Ɛ ɣöö bɛ raan guic ɛ gɔaa. Ɛ ciaŋdɛ ɛ ɣöö bi lɔcdɛ tɛth kä raan. Guamɛ ni tëëkɛ mi gɔaa mi ca lar. Ca wä car jɛ ɛn ɣöö nhial kɛnɛ piny dee kɛ rɔ thiëëk alɔŋ i̱di. Ɛ nhial kɛnɛ piny ɛ nanan ɛmɛ dee kɛ rɔ̱diɛn thiëëk i̱di. Mi dee Kuoth in la cɛ ɣɔaa kɛɛliw te kɛɛl kɛ kɔn. A cäŋɛ ni ca̱ran i̱ wa ŋa̱th mi ŋu. Dee ca̱r in gɛy naath jɛ ka̱m kɔn alɔŋ. Mi ti kɔn rɛy riŋni ɛ mi ca thiec kɔn. Dee kɔn ca̱r di a wee Kuoth in ca ɣɔw mɛ kɛɛliw i̱ tëë kɛɛl kɛ kɔn. Nhɔkɛ kɔn. A cäŋ thilɛ mi gɔaa mi canɛ lät kä jɛ. Ŋot ɛ tɛth lɔcdɛ kɛ kɔn. A guicɛ kɔn a gɔaa. Tɛth lɔcdɛ kɛ kɔn. Ɛn ɛmɔ mi ci kɔn la rɛy cä ri kɔn. Ku la mi gɛy na di. A cäŋ ti kɔn rɛy ri kä mi ti kɔn. Dee ku la tɛth lɔc mi ni di. La tɛth lɔc mi dit. Ɛ min ca lat. Tëëkɛ mi gɔaa mi ca lat guamɛ kä dit. 146, verse 8. Ca wä kä cɛ nyin ciöör lɛp. Kä Kuoth Nhial la kapɛ ni tin ca ɣɔak piny nhial kä jɛ nhɔk ji̱ cuŋni. A Kuoth mi gɔaa. A ɣöö lapɛ waŋdan a nɛn kɔn. A jɛ ram jak kɔn kä ɣöö banɛ duɔ̱n nɛn a bi kɔn rɔ ri dui̱rä. Thilɛ raa lua̱ŋ dee rɔɔdɛ lua̱ŋ kɛ jɛ. Kä Kuoth Nhial puɔ̱nydɛ a jɛ ram la kɔn a kɛɛp mi cäŋ ca kɔn ɣɔak piny a gua̱n tɛɛr. Ca kɔn päl. Kä ci ɣöö jak kɔn lɔcdɛ kɛ tɛth. Kä wa jɛn nhɔk gua̱n cuŋni. Ci cuɔ̱ŋ mi dee raan a lat ce̱tkɛ min cä lar kɔn. Duŋni ɣöö ca kɔn cɔl i̱ gua̱n cuŋni. Ca kɔn cɔl i̱ ji̱ cuŋni kɛ min ci Kuäär ni Yecu lat. Kɛ thuɔ̱k dämaari kɛnɛ nyiamaari a ɣöö ce̱tkɛ min ca lar gua̱a̱mɛ. I̱ dee raan lɔc Kuɔth jakä tɛth. Kɛ thuɔ̱k thilɛ raan lua̱ŋ mi dee lɔc Kuɔth jakä tɛth. Duŋni ɣöö mi canɛ rɔ luaar Kuoth. A ci kɔn jiök kɔn tin thilɛ mi tekɛ kɔ. Kɛ ɣöö raan a gua̱n dui̱rä. Mi ci Yecu ben rɛydan banɛ lɔc Kuɔth jakä tɛth ce̱tkɛ min ca jɛ lar ɣöö nhɔk Kuoth ɣöö dee kɔn diɛɛr kɛ kui̱ nɛn kɔ̱kiɛn. Kä jɛn bä mi gɛy naath alɔŋ. Ɣöö Kuoth in di̱t ni jɛn. A ɣöö dee raan dee jɛ nhɔk kä dee jɛ guic. Ala mi duŋ gɔaa kä thilɛ mi go̱o̱rä kä jɛ kä thilɛ mi dee raan a luäŋ kɛ lätni. Kɛ kui̱c ɛmɔ a kɔn cäŋ ala nɛy ti Yecu rɛydan. Ɛ liak a tekɛ Kuoth. A Yiëë Kuɔth a kɔn wee rɛp kɛ duɔ̱ɔ̱p in dee wä lɔcdan kɛ jɛ. Thilɛ raan lua̱ŋ mi dee duɔ̱ɔ̱r luäŋ kɛ lätni. Ɛn ni Kuoth kärɔadɛ. Tɛth lɔaac in thuɔ̱k. Ɛn ni Kuäär ni Yecu. Ci lɔcdɛ cɛ tɛth kɛ thaak ɛmɛni. Kɛ gua̱a̱th in ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn kɛ kui̱c ɛmɔ bä riet palä mi tɔt ba lar. Ɛ liak a tekɛ Kuoth. Ci lo̱c kɔ tɛth Kuoth nhöökä, Kuoth kɔcɛ lɔaac gua̱di̱n. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee ni lɔcdu jakä tɛth kɛ jɛ kɛ ɣöö raan ci duer a gɔ̱ŋ. Duŋni ɣöö ji̱ nhɔk raan i̱ cäŋ ni min ti raan rɛy dui̱rä guic raan ala mi tekɛ maan. A lɔcdu kɔc kä kɔ gua̱di̱n mi cakɛ te rɛydu bakɛ jɔɔc. Ala nɛy ti dee lɔc nath jakä tɛth kä ciɛ lät kɔ. Ani ji̱n Yecu lätdɛ mɔ jɔcni rɛy cäri kɔ rɛy lo̱cni kɔ ko ba liakni ji̱ baba. Tɛni kɛɛl kä kɔ cakɛ ti diaal kuth nhiamdu. Ɛ ti̱ti̱ a kä tekɛ luɔt rɛyda. Ko jɛn ji̱n Kuoth in ŋi̱i̱c kɔ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t inɔnɔ. Ɛ liak a tekɛ Kuoth kɛ liɛŋ in ci liɛŋ kɛ kɔn. Cɛ Kuoth ca la tɛth lɔaac kɛ gua̱a̱th tɔɔt ɛmɛ. A Kuoth Nhial a guɔ cuɔp rɛy lo̱cni kɔn. Ɛ liak a tekɛ Kuoth.